Wel, mae'r bystich cyfandirol yn dal I hawlio'n sylw ni fan hyn ynghylch y gwartheg. A Dion a Dylan Hughes yn gwmni fi ar gyfer y cyfan. Yr ail ddosbarth i'r bystich cyfandirol sy'n ma'n awr yn dyfed, Dion? Ie, yr ail dosbarth Dion. Dosbarth cry iawn eto. Llawer o potensial yn bob un. Ie, gwni weld. Gwelsiadeithi? Ie. Ac yn osbarthiadau'r bîff ifanc, mae angen I nhw I gyd y fod o dan 425 kilo. A mae'r dosbarth yma, maen nhw'n mynd o ryw 333 kilo, ryw 350 kilo. Felly maen nhw'n reit agos, bob un yn dyn nhw'n reit agos ati o ran y pwysau. Does am lot rhwng ddyn nhw. Na, goes dos o ddim, maen nhw'n o agos. Ie. Dwi'n gwybod sut mae'n mynd I bwyso mesur hein. Efo'r pwysau mor agos a'r anifeiliaid yn o debyg I ddigwydd. Mae yna gynrychiolaeth dda o Gymru fan hyn unwaith eto. O coed mor hôl ger Llambed fyna yn Cellan. Mae yna rai hefyd wedi dod o Lanfair y Miallt yn bell o faes y sioe. A wedyn ambell un wedi deithio lawr o'r Alban unwaith eto. Gwlad yr Haf, Swydd Warwick, Swydd Lincoln. Felly mae yna gynrychiolaeth dda o bob man yma, gweud y gwir. Mae gan coed mor hôl ddau yn y dosbarth yma. Ond mae yna un bystich yn benodol wedi dal eich sylw chi, boes, wrth iddo feddwl fewn i'r cylch. A na I adlu chi Dylan weid pa un, ynddo? Yr un coch yw e? Ia, swydd ffordd yma, yna I. Mae'n welesio neithio'r ddigwyr, ac ffantastig o fystach yna I. A Caryl, I ni'n gweld e fyna yn y canol fyna nawr, Caryl Morgan, sydd yn dangos y bystich yma ran I mam, Wendy. Cracker yw enw hwn, a mae e yn cracker, Dion. Yndi, mae o chwarae teg, mae di baratoi yn berffaith ac rhoi ar ddangos yn dda iawn. Yndi, mae Bustach sy'n mynd yn ymlaen flwyddyn nesaf o potensial a mae'n gywir iawn. A dwi'n meddwl bod o'n bwysau da wan. Dio ddim rhy drwm, ond mae just reit da iawn chwarae teg yn nhw. Oedd Wendy gyda fi ddoi yn y pwynt sylwebu, ac oedd hi'n yn deall y gwaith yn iawn. Mae mor brofiadol yn dwi wedi bod yn cynhyrchu stoc o safon ers blynyddoedd, yn gwerthu stoc o safon ac yn cystadlu efo'r gorau hefyd. Felly mae hi'n deall I stwff a'i merch Caryl yn gwneud gwaith da fan hyn nawr o ddangos y bystich yma. Rhif 284, mae'n pasio hibio ni yn y pwynt sylwebu fan hyn. Wrth I chi weld yn y cnawd, I chi'n gweld yn union pa mor eithriadol o gryf yw e. Yndi, mae o. Gofistach efo gymaint o siaff, mae goesau fo'n arbennig o dda. Na, fi hwnna'n berig iawn, yn y marn I. Mae fe werth I weld yn dweud Dylan. Yndi, mae rhywbeth amdano fo. Mae'n ochr dda, mae'n cael emotion da, dydi. Ond mae e wedi tynnu 272 I fewn, a 272 yn dod o stabal, coed mor hôl, ger Llambed, superstar yw enw hwn. Fe sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Le fydd y cracker, yw cracker yn mynd I gael ei dynnu fewn. Mae wedi stopio yn yr ail safle mae ar hyn o bryd, ond ni gyd yn gwybod beth ddigwyddodd yn y dosbarth diwetha, ath yr un oedd yn y trydydd safle cyntaf, felly i ni ddim am weid dim byd eto nag i ni Dion. Na, chden. Ie, dim ond aros. Os mae'r bystach cyntaf, mae'n gywir iawn. O, yn dywe te. Mae'r llall chydig bach fwy siapus. Ie, dwi'n meddwl ben eitha. A'r rhiban air am i'w yn barod. Anreg dolyg perffaith I rywun wedi lapio'n barod ydw e. Ond ni'n gweld fyna pa mor gywir yw'r ddau. Maen nhw'n werth i'w gweld. Fel mae bob un o'r bystich yn y dosbarth yma, ond mae'n frwydr ar hyn o bryd. Rhwng bystich coed mor hôl a bystach Wendy Price. Wendy Morgan mae'n ddrwg gen I. Superstar a cracker yn brwydro am y brig. A coed mor hôl hefyd sydd yn y trydydd safle ar hyn o bryd, ynddo fe? Ie, maen nhw'n cael sioe da iawn. A ddangos lloiau da iawn I chwarae teg yn nhw. Red Dazzler sydd fyna yn y trydydd safle ar hyn o bryd. Ond mae yna dipyn o ffordd I fynd, dwi'n meddwl, o hyd. A tybed, a fi na newid yn y drefn fel oedd yn y dosbarth diwetha. Dwch nôl ato ni I weld.
Ie, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg I ddosbarthiadau'r Bustach ifanc. Y brydiau cyfandirol sydd yma ar hyn o bryd, ac I ni bron iawn a cyrraedd diweddglo yr ail ddosbarth i'r Bustach yma. Mae'r beirniad wedi gweld nhw'n cerdded, mae wedi tynnu nhw fewn i'w trefn, ond ai dyma fydd y drefn terfynol Dion. Dwi'n yn siŵr. Dwi'n yn siŵr I ddweud gwir. Mae yna newid I fod? Oes na, ond i'n meddwl bod e wedi gofyn I nhw symud fyna, ond dwi'n meddwl mae jyst aflonyddu chydig bach nath e. 272 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Bustach coed mor hôl, cellan Llambed. Ond wyt ti'n lwco'r un sy'n yr ail safle, yn dwyt ti? Do, haid I fod yn onest, y marn personol I ydy'r ailyn, o ddim y barn bob wahanol. Dylan, beth yw'ch barn chi ar y mater yma? Wel, ia, dwi'n yr un fath, y gwir. Hwna wedi sefyll allan gyda I, yr ail yma newan. Ie, Bustach Wendy Morgan sydd yn yr ail safle. Newydodd e y drefen. Na, mae am sticio at y drefn yna. A fel na fydd I felly. Coed mor hôl yn gynta ac yn drydydd. A Wendy Morgan yn ail. Wel, ardderchog. Y cardiau I gyd yn aros yng Nghymru. Dyn, mae da iawn llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Ie, wir. Y garden goch yn mynd I Geredigion. Superstar wedi serenu yn yr ail ddosbarth i'r Bustach cyfandirol. Ac edrychwn ni mlaen nawr at y dosbarth nesaf. Diolch I chi'ch dau.